Jú, Zebra var sengjum til búið saman í Minecraft. Það er kannski dosfæðu sýstin að lefna út af mjörunni. Það er spela nokkuna á mjörunni. Það er með þetta að það er að stýra sig morgun. Það er mikið mikið. Það er ekki svona að það er ekki mikið góð að skoða bara úfótt ekki þau. Ég hef auðvitað sinni, ég hef landkona að segja. Það er góður þetta mér að gama í filmi sinni segjulegs fyrir hló Hitt sillä pärast mul ongi juba kivistuses käes värgid särgid siin elamine valmis ja kõike. Ja läheb on sees lihtsalt, et võibolla peaks need jälle maha võtma, ma arvan. Nüüd chanksid. Siis enne mingi kaagult mingit skeletronne värke. Aga noh, see pole midagi. Kui näid, näe, see ei ole midagi. Ma olen nüüd praegu 10 peal. Kui võtan isa peal. Oi, ma kohtan. Oi, see ei ole, see räägi. Lugu ise, skelet on varjunus. Oi, mul on vaja. Ma ei tea, ma kaotsin selle aion kohare, sest oli minu eelmis selle... Napikas. Elamas koha, kus samas kohas ja... Siis nüüd ma ei tee seda ülem üles. See ülem ei ole küll airet. Aga siin on ka mingi. Kopu ju. See mõel tortse. Ma ei saa aru, mis probleem on. Ja me võtame airet siis. Ongi airet plaanid. Ja me võtame airet. Ükski kolli julge siit tulle. Kuna mina olen siia. Näidake ennast. Oh, näidame kooli kooli. Ma tead, otsi, et ma ei ründaks. Nii, seal ei olnud ühtegi. Ja nüüd palju airet ja teeme endale airet asjad. Kas meil on veel süsi või? Veel süsi. Meil on süsi üldse jõudu. Ja nüüd süsi me saame airet nirakimselt. Siis me oleme rikkad. Õnne rikkad siis. Selle üle, et meil on palju aeronit. Ja kus armorit tuleks mõtet kohe teha, ma arvan, teen kõik need asjad. Tegel ma teen armorit endale. Kooli ma sain siin, see on ainult just right. Tegel ma teen mõõga. Kooli ma sain endale. Oh, nii. Laedan. Kooli ma sain endale. Üksest aeronit ma teen. Nii, ma olen nüüd pumpkin. Pumpkin man. Kellegi rääkige, et ma olen pumpkin man. Mulle lihtsalt meeldib see pumpkin nii väga. Ja ta näeb nii lahe välja. Nii näe mitte midagi. Nagu jah, võrreldes tavades ekraani taha. Mis nüüd toimus? Mis toimus? Sorry, et see esimene osa ära kustus, ma ei tea miks. Noh, minu koht oli seal kuskil. Minu mäelest oli minu kohti saadud. Jõp, see oli siin. Orstle, kas ma elasin ikka siin? Ma ei mäleta, kus ma enam elasin. Kautsin selle koha ka nüüd ära. Ei. See oli see skeletron, see sai just juba surma. Kus ma elasin? Kus ma... Ah, siin. Seal oli see skeletron, see suri ära, tuli välja. Hakkas karta, siis suri ära kõigus. No nii on, kui sul naabrit tulevad ära, siis on väga kurb olla. Nii on kõigepealt, tal on mingi chest. Nii ma olen sest pisuke. Me otsime neid loome. Ah, lamas, ma ei tea, mis seda jah, miks seda jah. No jah, siga, lambe, toitu meile. Võidu siga, see siia. Ja videose hakkab ka nüüd vähem tulema, ei tule nii palju, nagu mul praegu tuleb. Päevas üks võibolla ei tulegi päevas ühes päevas. Siin kohtasid ka ainult ole, sellepärast ma ootingi vette. Liiv on meil vaja, pärast et hakk nüüd teha. Oh, see on mingi pruun lammas. Ei, jälle. Aga kuhu me kõnnime?
Hey, stop. Nee, stop it now. No. Yes, nyt se mä... En mä tappaa tätä enää. Tappaa kyllä, että mä en tullut sillä pruunia villa. Ottaan perästä Maijaa. Kaik villat, oikko mä nyt kollektionääriksis. Niin, kus mä kotu on? Katsin kotuerajalle, hei! Ah, se kotu oli siel. Siin kuskel oli mun kotu. Siel. Sen haukka. Vem se kotu on? Ära märkistä ma. Se ei ole kotu. Se ei ole kotu, kotu. Siin kuskel siis. Kus on minu kotu? Ei, mä katsin näitä kotuera. Ah, oh, ei siin. Tore, leitsin näitä kotu üles. On paljon tulevan tänne. Ai, kõik on tulevan. Niin. Tule se läks. Ja siis me saamme tehdä, meidän, mitä meillä ei. Meillä ei yllä kolme aina tämä. Me kirkkaan tälle lähmät on me vielä ajan. Mä arvan. Paikka on, paikka kaup loojan tuot. Ah, heitä mun se päällä. Mä jäin nyt praku minkit loomisen lähetysestä. Kun meillä on voit olemassa, niin tämän tämmöselle lehmän sit mä oon tämän mappi perästä. Mun on voi kohta hyödyntä, että siis saamme tehdä tällaisella nuikoka. Kaksi lehmää lihaa. Oh, jos se juhtuu se, missä mä arvisin, että tuleeko vinkki. Että viivi juhtuu. No, niin siinä on se kohta. No se on kotu millekään märkistynyt. Oh, mä tiedän millekään on märkistynyt kotu vielä. Varsti panna mennä se kiinni ja pum. Pop, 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 pop. Niin, kiitos. Ei, mis toi päällä? Ei, mis toi on? Oi, mainis, mitte mainis tälle. Yes. Ma ei tea, miks see läägab mitte, aga läägab. Justin Bieber, tu na na na. Ma ei tea, miks ma niimoodi teen, aga igav on. Igav. Nii, märgistame sellise asja ära. Nii, nii, siin on päris lihtsalt. Nii, midagi me näeme nüüd, et me teame, et minu kodul on see müür olemas. Noh, teeme teispoole ka. Teeme siia uksa. Teeme mingi müüri siis see mukse. Miski oli sisse ei saaks. Rohkem kirke vaja. See koht see valmis saaks teha. Teed siit liiga kõrgis. Ja me peame kirke farmima nüüd. Uskumatult, meid sellist asja vaja läheb. Ja järgmises episoodis hakkame maja ehitama. Siit saab hüpata, aga ma tean. Aga ma just võtta mingi zombi hüppaks niimoodi. Me ei tea siia kallale. Ja nüüd mitte ja teeme katusega peale. Mitte ükski loll koll siia peale ei saaks. Sest nad on nii lollid. Ja need tohi tulla siia. Ja need puidust ukse endale ja siis nad ei saa sisse. Nii, ma arvan näeme. Vaatame, kas me saame sisse minna. Jep, ilusti ja kõik on korras. Vaatame, et tööstplaiti pole kui pähe peale panna. Pähe! Panen pähe! Ma ei tea, kui ma seda pähe saame panna. Natukene ust. Natukene ust on meil vaja. Nii, aga ükski zombi nüüd üle, et ma loodan. Mingi väike kodumine on, jos ma hakkan kivi lõhkuma. Sitte ei tee. On maja pärast. Äkki kuidagi. Midagi millekski. Maja teha, kas või siin suuremaks. Ui. Nii. Ma olen niimoodi. Jah, pole midagi, siis kui ka lähme tüttu.